Say p hendene, dine. Virkelig say p dem. De skjelver ikke, gjør det vel. Det er stittig fordi det ikke gjør noe som betyr noe. Det er tange vekten av alt det du du skal greip. Men som du aldri engang strakk deg etter. Du innbiller deg at du hviler. Du forteller deg selv at den stillheten. Det mekler sett fra skjermen og varmen fra dine. Og fred. Dette ikke. Dette leiden av et hjert som slår et bør det har bygget for seg selv. Dette det sagt, rytmisk drippet av potentially det som. Lekker at p gulvet, mens du ser p. Du har ikke fred. Du er bedvett. Du veknet I dag og spilt den sam. Karakteren som du spilt I, GGR. Du gikk gjennom den sam dara. Bare det sam ansiktsuttrykket og svelget det sam legning. Du fortalte deg selv at I morgen er et virkelig sted. Dette ikke. I morgen er gravplassen for hver eneste gode du noen gang har hatt. Dette der ambisjoni dinder en still. Heiflig død. Du venter på et tegn. Du venter på et verrett skål snu. På et bankenton skål nu et visst tål. På et forlelsen av viet klar skål skeil over deg som en pennbæring. Men sannheten er at du bær gjemmer deg. Du har forvandlet livet ditt til et venterom. Og luften begynner, YG Tom. Tenk på sist gang du følte deg virkelig ukomfortabel. Ikke ubehaget ved en lang kø I butikken, men den rik. Kvommen friksjonen av gjør noe som skremt vettet av deg. Du husker det ikke. Gjør du vel? Fordi du har optimalisert livet ditt for bekvemmelighet. Du har skapt en verden der ingenting biter, ingenting klorer. Og ingenting krever mer enn det du er villig til YGI. Du kaller det stabilitet. Jeg kaller det en kist med madras. Du kveldes I flyr. Av gang du valgte den enkel utveien, slippte du ned et lag av skylen din. Du er ferd med bli gjennomsiktig. Du er ferd med bli et gjenfor deg din egen historie. Verden vil ikke du skal vitne. Den vil ha deg tritt. Den vil ha deg distrahert. Den vil at du skal ro gjennom living til mennesker som faktisk vidget weibel. Beres du kan få en skygg av nissen av HVA det vil si liv. Du spiser smuling av andre menneskers må. Og hvorfor? Fordi du er livredd. Du er livredd for at hvis du faktisk prøvd, hvis du la hel din tyngd, må døre, vil den forblitt lakket. Eller enda vær, den vil pnett seg. Og da har du ikke hatt flere anskildninger. Da en tid du har stått ansvarlig for det mennesket du ser I spillet. Slutt skeild på barndommen din. Slutt skeild på økonomien. Slutt skeild på mennesken som ikke elsket deg nok. Eller det som elsket deg for meg. Dette er det som holder deg innesperret I det rommet. Dette deg. Du er bed fengervekteren og fenger. Dette du som stadig sjekker lossing for forsikker deg at du fortsetter trygg. Trygg for HVA, trygg for Wi-File. Wi-File er grillig. Wi-File er blemørk som grø. Det sagt forfallet av har det helt grit. Det er permanent. Dette er en still tragedy som ingen noen gang vil skrive dikter. Fordi den er forkiddelig. Duder av kedsomhet I en verden som streiker etter at du skal delta. Litt til klokker. Dette ikke bare tid som GGR. Dette livet ditt som blir trukket fra.
Du har et begrenset antall pust igjen. Og du kastet nettopp bort 10 av dem pwilo om du skal fortsette hvilet til det. Du venter på det perfekt øyeblikket for start. Men øyeblikket brenner til ask mens du sitter der. Du tror du har tid. Det har du ikke. Du hjerteslig når alt over, og HVA vil du sitte igjen med. En samling av nesten, en portefølje av skjelver. Du har bygget en filosofi av nullingen din. Du kaller det talmediet. Du kaller det venter på den rettmeligheten. Dette feiet dress. Fienden ikke mannen på andre siden av gata eller sjefen du hater. Fienden den stemmen. Har det som forteller deg at du har gjort nok for dag. Dette stemmen som hvisker at du spesielt bare fordi du eksisterer. Dette du ikke. Du beres verdifull som det arbeidet du legger ned i verden. Og dybden av ilden du villig til gjennom. Og akkurat nu stør du og skjelver i skyggen. Komfortens fengsel har ingen gitter. Dette derfor dette vanskelig rakken fra. Dette ingen vakt slå ned. Ingen vegg kleter over. Dette bærer en mixstol og en million grunner til bli sittende i den. Du innsett smerten du anger. Det eneste som kan redde deg. Du trenger friksjonen. Du trenger varmen. Du trenger vinden pisk deg i ansiktet. For dette det eneste bedesett du har på du i bevegelse. Uten dette du bærer en statue. Jeg vil at du skal få vekten av din egne bortkastet-timer. Jeg vil at den skal sitte på brystet ditt til du ikke får pust. Jeg vil at du skal bli sint. Ikke på verden, men på den versjonen av deg selv som slår seg til ro med et godt nok liv. Den personen en tyv. Det gjelder fra den personen du varmet veier. Det gjelder fra mennesken som kan ha blitt inspirert av ditt lys. Du egoistisk som holder deg selv leiten. Du tviholder på potensialet ditt som en gjerrig med en kist full av gull. Han aldri vil bruk, se deg rundt i rommet. Alt du ser, veggen, telefonen i handen di, kløen du har på deg, startet som en. Tenk hadde på noen som nektet bli verend i komfortsonen. Noen som var villig til bli misforstått. Atslet og nedbrutt helt til det slepp visjonen sin i virkeligheten. Og hører du, en forbruker av deres kamp. Villig til bidra med din egen. Blør du ikke dørlig av det? Vender det seg ikke. Magen din du vet at du en. Tilskuer en verden skapt for gladiator. Vindutlaks. For hvert sekund du bruker den dvelen. Blør dere til din storhet litt tinger. Litt vanskeligere reie på. Snart vil den veie rustet fast. Og du vil bruke din siste på Fortell historier om HVA du kan ha. Blitt til alle som vil heie. Men stemmen din vil veie tynn og genen din vil veie tom. Fordi du vil vite sannheten. Du vil vite at du voldt fengslet. Du vil vite at du byttet bort kronen din må en put. Jeg ikke her for fortell deg at det kommer til bra. Det det kanskje ikke. Hvis du blir verend dør du det garantert ikke det. Jeg her for fortell deg at ilden fortsetter dør. Begravd under alt det fuktige traverket og asken. Men dette du som veier den som streiker firestikken.
Dette du som en blaze glørn helt til lunchen virker. Du en bestem deg for et smørten av disiplin underlig meg bedre enn den sagt. Plagsom smørten av anger. Føler du det? Den strammingen I kiven. Den rastleskiten I beina. Dette den delen av deg som fortsatt I liv. Som prøver jeg breit gjennom bedevelsen. Ik skrev det ned. Ik vel igjen. Dette det eneste jeg blikket som betyr noe. Ik det som kommer om 10 minutter. Ik I morgen tidlig. Nu. Reis deg opp. Ik bær med kroppen, men med viljen. Bestem deg for et fengslet ikke lenger et alternativ. Hvis du har fått selv et snev av sannhet I det, as vet du ikke kan bli. Du har sett jitteren jo. Du kan ikke se bort lenger. Du har et ansvar overfor blodet som. Rinner I rin din til jeg gjør. Noe mer enn bær jeg overlev. Del det med de mennesken duer. Villig til jeg I krigen. Med abene den forlelsen. Ik bær en kanal. Men forpliktelsen til jeg aldri være middelmådig igjen. Etterlatt deg et mørk. Ik for et verden skal se det. Men for at du skal vite at du være en chia du ser deg tilbake. Kniss glasset. Brenn stolen. Darapen. Gjennom den.